Parlerai della gente del West Ma magari ci scriverai pure una bella novella Non è così? Ma che dici? O chi crede di avere a che fare solo perché ti ho baciata? Mi piacevi davvero Ma ecco quello che sei in realtà Allora devo pensare che come Vaccaro sei solo uno stupido Pensa a quello che ti pare Le mie armi Prendile Per quello che ora possono servirti Visto che non sono stato ingaggiato Ne pagato Buon proseguimento nell'orevole Ma dove vai? Senza munizioni ci sono i lupi là fuori Poco male Anche io sono un lupo Poco male Poco male Poco male Poco male Poco male Poco male Poco male